Bonjour, François-Olivier, votre vidéoformateur pour Google Sheet. On va voir aujourd'hui comment on peut changer la langue des fonctions de anglais en français, car effectivement, ça arrive que quand on va utiliser une première fois Google Sheet ou s'il y a eu une mauvaise configuration, que je me retrouve non pas à écrire mes fonctions en langue française, mais en langue anglaise, malgré que Google Sheet est en français. Comme vous pouvez voir ici, c'est bien en français, c'est marqué fichier, édition, affichage. Et si je clique, tous les menus sont bien en français. Alors que quand je me mets ici pour calculer par exemple la somme, je mets égal et vous voyez qu'il me propose Sum. Or, je suis donc en français. Donc pour cela, nous allons corriger ce petit problème en nous rendant ici en haut à gauche dans l'onglet fichiers. Et dans le menu fichiers, je vais chercher paramètres que vous voyez ici. Je clique dessus. Et dans paramètres, ici paramètres de cette feuille de calcul, je vais chercher ici, vous voyez, toujours utiliser les noms de fonctions en anglais. Je décoche, je fais enregistrer, actualiser. Voilà, il a donc actualisé. Alors je vais remettre un zoom de 125 pour que vous voyez mieux. Voilà. Et maintenant, si je me mets ici et que je veux réaliser ma somme, égal, alors il me met sous, mais c'est pas grave. Vous allez voir que si je commence à écrire somme, voilà, il a trouvé somme et je n'ai aucun problème. Vous voyez, somme d'une série, je clique sur somme et je peux faire la somme. Je fais entrer, il m'a trouvé la somme. Et si je veux voir la liste des fonctions, je clique ici en haut sur sigma, fonction, et vous voyez que toutes mes fonctions sont bien en français. Il n'y a aucun problème. Donc, il a bien tout basculé en français. Je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo formation sur Google Sheet et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo formation.